makosana zomwetu zachitika ku Lilongwe zomvetsa chisoni komanso zochititsa manyazi kuona zonena kuti dziko la Malawi linathandizidwa ndithu bwinobwino madonors kuchoka kwawoko kuzathandiza dziko la Malawi kuwamangiratu Malawi bridge makamakatu aku Lilongwe kumeneko komano kupezeka zonena kuti kukanikatu kuisamala kukonzatu bridge imeneyo kandeti kusesa kandeti kuzula uzu chani zinthu ngati zimenezo kukanika mpaka nano kutengerano zonena kuti amene anatithandiza aja kumabweraso kumazapanga clean kumeneko funso kumaza khapo kuti nkhani yake zikuyenda bwanji kodi chachitika cheni ndi chani. Ayi ndithu makosana tikaonatu chithunzi icho chikusewera pa screen pa topo ameneyo ndi ambassador wa dziko la Japan kuno ku Malawi dzina lawo ndi Yasushi Neito ndi ambassador amenewa ndi timu yawo anabwera noto kumeneko ku Lilongwe kufika pa bridge imeneno dziko limene la Japan linathandiza kumangiratu nzika za dziko la Malawi makamaka ku Lilongwe kotino zizidusa bwinobwino pa bridge yabwino yomasuka bwinobwino pa zidusa galimoto zochuluka ndithu monga amene tikudziwira bwinobwino ndi iwo ndi gulu lawo kuphatikizapo anduna a local government amene watu ndi Ben Pili anafika kumeneko kuyamba noto kuzula uzo panepo monga amene taonera kuchosa ndithu zinyala kusesa mungalande chani zinthutu zosakhala bwino zinthu zochititsa manyazi kumafunsa kuti kodi assembly ya Lilongwe ili kuti meya wa mzinda wa Lilongwe Alex Banda ali kuti ndi timu yake kumalekera ndithu zinthu kumafika ngati zimene zafikiramo kumapeza zoti anthu athandiza ziko kumabweranso kumazakonza pamenepo kusesa zoona zimenezo mukutani kodi m'maofesimu. Okay, makosana tifotokoze nkhani bwinobwino kuti muitsate bwinobwino kuti ikuyenda motani. Chimene chachitika ndichonena kuti dziko la Japan paja linathandiza dziko la Malawi kuzera ku nthambi yake imene imadziwika zonena kuti JICA kapena kunena zonena kuti Japanese International Cooperation Agency nde thandizo limene anapereka linali la ndalama zokwana 37.4 billion Malawi kwacha kono ndalama zimenezo cholinga chake anamangirano bridge imene imapanga connect pakati pa Old Town ku Lilongwe kumeneko kupita no ku business center ku area 3 imaluka ndithu msinja umenewo wa Lilongwe. Ndi project imeneyo inamangidwa ndithu bwinobwino ndikumalizidwa ambiri usati bwino ndipo officially anayitsegulira amene anali nduna ya transport nthawi imeneyo amene ndi Feston Kaupa panali pa 6 November 2025. Ndeno ngakhale bridge imene anayitsegulira kumano officially a dziko limene la Japan kuzeratu mwakazembe wawo amene kuti Yasushi Neito ndi kuti no sanapange handover ku dziko la Malawi. Ndi kumeneko akonzano siku lomwe ndi pa 12 February 2026 kuti no officially akayipereke ku dziko la Malawi kuti no amanga chitukuko kumapeto wake aperekano ku dziko limene la Malawi. Nawo kumeneko ku embassy ya Japan ataona zona kuti bridge imeneyo ndikuti inasiya kusamaliridwa palibe china chonse chimene chimachitika panepo timaonanso mene zimakhalira pamakhande kuti pali mavenda pena paliponse ndikuti kaena kugulitsa zidowe chani zimakoko angotayira pena paliponse zonena kuti zosakhala bwino zija anamanga structure chooneka bwino chokongola kwambiri chonena kuti galimoto zambiri zimakhala zikudusa panepo zinthu za standard zija komano chisamaliro ndoti palibe cleanliness palibe umve pena paliponse zochititsa manyazi zosakhala bwino. Ndi amene wataona zona kuti kuli mwambo umenewu ndi pamene no analumikizana ndi anduna a local government kuti no afuna akapange handover ndipo panga handover ataona nimene kulili pamene amazapangano chiganizo kuti apite akakonze bwinobwino kumeneko tikhupira zonena kuti mwina kuzakhaso kubwera akuluakulu ena ndi ena ochoka kumene ku Japan embassy kuzachitira umboni pamwambo umenewo ndi sangapite pamalo poti ndi paumve ponyasa amene akazoti pamalo panepo pakhale ndithu pa clean ndifake anapanga initiative imene kuti apite panepo akakonze bwinobwino kakulambula mene taoneramo kuti no pakhale pamalo pa clean kusatira noto zimenezo ndi pameneno andunawo anati ayi sitikakusiyeni nokha tiyeni tipite limodzi tikathandizane ndi mene tikuona pamenepo kuti Ben Pili ndi gulu limeneyo ali busy ndikuti kukonza pa bridge imeneyo kulambula kuti no pakhale ndithu pa smart. Ndi Ben Pili anayankhulapo kunena zona kuti zimene zachitikazi ndi zinthu ndithu zochititsa manyazi kuona zona kuti anthu akuthandizani
kumapeto kwake mukanikanso kukonza pamalo poti chinthu choti akuthandizani kutengeranso anthu omwewo amene akuthandizani azibwera kumakonza. Malo monena zonena kuti nkhondo munthu umayambira nyumba mwako, komano zimene zikuchitikazi ndi zinthu ndithu zochititsa manyazi. Zikukhala ngati zonena kuti kukhansoko kulibe akuluakulu samaona zimene zimakhala zikuchitika pamene paja. Ndi manyazi amenewo akuyenera kugwira amenewa a Ben Pili chifukwa kuti ndi anduna a local government. Chifukwa ngati kholo mwana wako sakuchita bwino, iweyo umayeneranso nditi kuzuzula mwanayo. Mwinanso ndi chifukwa chake anduna amenewa anapita kukapezeka kumeneko. Komano tikatengera ndi mmene zikukhalira makamaka makhanso timaona mmene zimachitikira ku Blantyre. Ku Blantyre to kuliso meya kumene koja a Joe Mosemane mmene amagwirira ntchito kumeneyo ndi zinthu zonena kuti sizochititsa manyazi. Zinakhala zonena kuti bridge ngati imene inamangidwa kumene koja ku Blantyre tikupeza kuti kunalibenso nthawi yonena kuti ambasada ngati amenewa komanso anthu ena ndi ena kumapita kumakakonza malo ngati amenewa. Nthawi zambiri timaona ndithu kuti a Joe Mosemane amakhala pa ground kugwiragwira unati kufukula madreni kutani kusesa munsewu. Zambiri zabwino zosangalatsa zimakhala zikuchitika ndithudi kumene kuja ku Blantyre. Komatu siku Lilongwe umve wakewo, komano chonsecho Lilongweyo ndi akuti capital city ya dziko la Malawi. Akuluakulu kukhansoko koma muli serious koma kodi basi ameya ndi kuti azingokhala mu office olochabwino ngati amukhala mu office osakhala koni nthawi yomaona kuzonena kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji pa ground. Basi kumangoyankhula ayi tichosa mavenda amene akupezekano pa bridge pa ayi tipanga zakuti komano kuti apange implement zinthu zo pa ground zero. Zimene zito siku Lilongwe kokha, kuliso madera ena kandi kuti ndi kumpoto uku sitikuza zoti kumeneko zimakhala zikuyenda motani makamaka kumbali ya ukhondo kuti kodi kuli bwinobwino kuphatikiza panepo kuzomba sitikuza zoti zikhala zikuyenda motani kumeneko. Komano ku Lilongwe ngati ku capital city akuluakulu kumeneko kukhanso tamayesesane kumachitako zinthu zolongosoka bwinobwino. Malawi asamachita kuchita manyazi chonje. Anthu atithandiza chitukuko bwinobwino azikapeza zoti akutikonseranso iwo zoona zimenezo. Kodi mmene amachitika ma elections kunalibe anthu anzeru bwinobwino oti anakatha kugwira ntchito ngati imeneyi osati azichititsa manyazi ziko ngati mmene zikukhaliramo. Andunanso kumeneko is high time ofunira kuti mavuto ngati amene osamaonererayi. Anthu ngati sakupanga perform ayankhuleni osawanyengerera. Tinaona kuti last time munapita ndithu ku Blantyre uku kumene munaperekako 1 million kwa Joe Mosemane. Chifukwa chane? Chifukwa cha ntchito yabwino imene akugwira. So zinthu ngati zimenezi manekanso zonena kuti akuluakulu ngati amenewa aku Lilongwe amene azoti aziyankhulidwa ndithu kuti agwire ntchito imene anatumidwa kuti agwire osati azilekerera zinthu zochititsa manyazi ngati imene zikukhaliramo. Sizokhazo soto kuli misewu ya makwalala around ku Lilongweko. Misewu yake ndiyoyipa kwambiri. Misewu inakumbika sitizo zoti misewu imeneyo akhanso akuiganizira motani. Paja pali misewu ina imene ndithu amapanga ndi a local council komano zikuoneka kuti ino kuli ndithu kulekerera kwambiri. Ndipo tengera kuti mwina administration yabwera ina tikhala tikuona kuti zikuyenda motani, komano tikatengera ndi mmene zinalili mbuyomo kunali kulekerera kwambiri. Nde kulekerera kumeneko usapitirire kuonzani ndithu zinthu zikhale zolongosoka bwinobwino, anthu asamachite manyazi. Lilongwe ndi capital city ya Malawi. Nde alendo akabwera tisamachite kuchita manyazi ngati mene zikukhaliramo. Ayi menemo ni mene nkhani zake zikuyendera. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani mene pamene unazona kuti ambassador wa dziko la Japan komanso anduna a local government a Ben Pili anali busy kukonza pa bridge ya Lilongwe pamene akuyembekeza zona kuti a Japan pa 12 February 2026 akhala akupanga handover bridge imene officially kuperekato ku dziko la Malawi. Ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu. Sekole panga like video imene komanso panga subscribe channel manja Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.